Wel, bore da, shwmae na, a chroeso i'r wers fyw yma ar gyfer arweinwyr Adobe Express. Croeso mawr i chi, os ych chi wedi bod yn dod ers talwm, neu croeso i chi os ych chi yma ar eich sesiwn gyntaf. Rwch wybod i ni yn y chat pa ysgolion sydd yma. Athrawon, allwch chi adael sylwadau ar yr ffrwd fyw ar YouTube, neu ar streamiad ar ddolen na. Mae modd i chi roi sylwadau mewn fyna hefyd. A neu allech chi fod yn e-bostio yr neges e-bost na gyda'r dolenni yn ôl. Os wnewch chi ymateb i hwnna, fyddai'n gweld eich sylwadau chi hwnna. Felly rowch wybod i ni pwy sy'n ymuno gyda ni, pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma ar gyfer y sesiwn fyw yma ar gyfer wythnos Diogelwch y Ffordd. Gobeithio bod chi gyd wedi mewn gyfnodi i hwb ac wedi agor Adobe Express i fyny naill ar Chromebook, laptop, Mac, PC, iPad, beth bynnag chi'n defnyddio. Byddai'n mynd trwy defnyddio'r porwr a'r iPad yn y sesiwn yma, felly popeth yn iawn. Nawr, os ych chi yn ymuno am y tro cyntaf, dewch i ni gael sôn am reolau yn gwersi byw ni. Pidwch o poeni, dyn nhw ddim yn rhai difrifol. Y reol gyntaf lam yn hyn yw, oedwch os oes angen, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi, athrawon, i wasgu pause, i oedi y fideo, rhoi amser i chi i ddala lan, a wedyn cario ymlaen. Sdim rhaid i chi ddilyn hon yn hollol fyw. Yn gweud hwnna, fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad, felly chi am ni gael amser ychwanegol tra bod fi'n neud popeth ddwy waith mewn gwirionedd. Yr ail beth yw, mae dystysgrif ar gael i bawb. Felly athrawon, os ych chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn yma, fe gewch chi neges e-bost am prynaw yma tua 4 o'r gloch gyda dystysgrif, allwch chi roi mas i bob disgybl sydd wedi cymryd rhan yn yr wers fyw heddi. Sdim rai bod chi wedi gwneud y ddwy weithgaredd, jyst falle'r un gyntaf, neu'r ddwy wrth gwrs. Mae yna dystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan. Ac wedyn, yn drydydd, mae cyfle da chi i ennill parti pizza i'ch ysgol gyfan. Waw. Beth? Gwed fwy wrthon ni, Meredydd. Wel, allwch chi gasglu 3 phwynt, a mae 3 phwynt yn ennill parti pizza i chi. Iawn? Nawr de, fel i chi'n cael 1 pwynt. Wel, i gael 1 pwynt, mae angen i chi i gael pawb o flwyddyn 3 i 6, neu 100 o blant, pyn bynnag o'r ddoi na sy'n rwydda, felly 100 o blant, neu pawb o flwyddyn 3 i 6, pyn bynnag o'r ddoi na sy'n hawsa, i gymryd rhan mewn gweithgaredd o'r gwers fyw. Nawr, sdim rhaid i pawb wneud e yn fyw, gallai rai wneud e heddi, rai wneud e fori, rai wneud e diwedd yr wythnos, felly sdim rhaid bod pawb ar y sesiwn yn fyw, ond mae angen bod pawb o flwyddyn 3 i 6, neu 100 o blant, yn cymryd rhan gyda o leia 1 o'r gweithgareddau. Sdim rhaid i pawb wneud y 2 weithgaredd chwaith, just wneud 1 gweithgaredd bod hwnna'n iawn. Os ych chi'n neud na, newch yn siŵr bod chi'n tynnu digon o luniau, achos mae eisiau danfon reina i fewn fel tystiolaeth. Os newch chi hwnna, gewch chi 1 pwynt. A gyda'r 1 pwynt na, gewch chi swag gwobre wedi danfon i'ch ysgol chi. Unwaith chi wedi danfon hwnna mewn am y trydydd tro, i chi wedyn yn ennill parti pizza ysgol gyfan, a hefyd i chi yn cael tlws eich bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express am eleni. So, os mae hwnna'n swnio fel hwyl, na gys rhaid chi'n neud yw helpu rhagor o blant yn eich ysgol chi i gymryd rhan y gweithgareddau yma. A felly bod chi sydd ar wers fyw heddi'n gallu bod yr arbenigwyr sy'n mynd mas a helpu nhw. Right, nawr te, beth ni'n mynd i fod yn neud te? Beth yw'r gweithgareddau? Wel, ar weilod y sgrin, fe welwch chi ar y scrolly lawr fan hyn, mae da chi y dudalen heriau. Nawr, i fynd y dudalen heriau, just teipiwch gyfe fan hyn, bit.ly/express ffordd 24. Na fe? bit.ly/express ffordd 24. Oherwydd mae'n wythnos Diogelwch y Ffordd. Rhaid, ydych chi'n gael edrych ar y dudalen heriau yma te. Dyma hi fan hyn. Rhaid, wythnos Diogelwch y Ffordd. Nawr, os ych chi ar iPad, allwch chi sganio'r cod QR sydd ar eich bwrdd gwyn chi reit nawr, mwyn agor y dudalen yma i fyny. Neu wrth gwrs teipio yr URL sydd fan ar dop y sgrin a hefyd sy'n sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin. Nawr, rhan o'r ymgyrch eleni ar gyfer wythnos Diogelwch y Ffordd yw i ni i ddathlu ein arwyr Diogelwch y Ffordd. Iawn, mae yna arwyr Diogelwch y Ffordd i gael a
rhan o'r ymgyrch eleni yw ein bod ni moyn I dathlu. Felly, dewch i ni gael sgrolio lawr te a gweld beth yw'n gweithgaredd gyntaf ni'n mynd I fod. A'n gweithgaredd gyntaf ni yw ein ni'n mynd I fod yn creu poster arwr diogelwch y ffordd. Felly, ni'n mynd I ddefnyddio sgiliau dylunio hyfryd I wneud hwn. Ni'n mynd I greu poster sy'n edrych yn broffesiynol tu hwnt. Sawl techneg golygu delweddau uwch yn mynd I cael defnyddio ar hyd y weithgaredd yma. A mae eisiau I chi feddwl pa arwr diogelwch y ffordd licech chi tynnu sylw iddyn nhw. A dyma rai enghreifftiau. Y gwasanaeth tân, a gwasanaeth tân ac achub. Maen nhw yn arwyr diogelwch y ffordd. Parafeddygon neu gweithwyr ambulans, maen nhw yn arwyr diogelwch y ffordd hefyd. Mae'r heddlu wrth gwrs yn arwyr diogelwch y ffordd. Mae doctoried a nyrsys yn arwyr diogelwch y ffordd sy'n trin pobl sydd wedi bod yn rhan o ddamweiniau ar y ffordd. A hefyd mae staff neu gweithwyr patrol croesi'r ffordd hefyd yn arwyr diogelwch y ffordd. Felly, a mae mwy na I gael hefyd, ynddo se? Mae mwy na I gael. Ond dyna rai enghreifftiau I chi. Felly, allwch chi feddwl am rai eraill. Felly, beth sydd eisiau chi wneud yw dewis felly un o'r set yna o bobl I fod yn ganolbwynt i'ch poster chi. Right. Wel, dewch I ni gael neidio draw I Adobe Express, I ni gael gweithio ar y poster gyffroes yma. Right, mae Adobe Express ar agor dy fi ar tab arall ar y top. Chi'ch chi weld fan, dyma'r dudalen heriau, bit.ly/express ffordd 24. A wedyn fan hyn, dwi wedi mewn gyfnodi I Adobe Express. Felly, trwy hwb, mewn gyfnodi Adobe Express. Nawr, mae Adobe Express fan hyn yn Saesneg, felly mae eisiau newid y draw i'r rhyngwyneb Gymraeg. Felly, I newid Express I fod yn Gymraeg, fi'n siŵr chi wedi gweld hwn o blaen, yn y cornel top ochr dde, mae da chi eich avatar drws nesaf i'r gloch. Nawr, trwy hwb, mae'r avatars yma fel arfer yn rhyw liw glas golau. Felly, cliciwch ar yr avatar, a wedyn, dwi'n mynd I ddewis settings, fan hyn, settings. A dan y gosodiadau, mae'n dweud ar y top fan hyn, language, a dwi just yn newid ni cyntaf yma o English I Cymraeg. A dyna'r dewis cyntaf ar dop y rester. Clic ar hwnna, cau'r gosodiadau, mae'r dudalen yna I lwytho, a dyna ni, abracadabra, I ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right, nawr te, I gael, so mae mewn tyfach, I gael gweld yn well. Iawn, I ni'n mynd I fod yn creu poster, felly ar gyfer y poster yma, dwi just yn mynd I glicio ar creu graffig, yr deilsen fawr werdd fan hyn ar dudalen cartref Express. Creu graffig, a mae hwnna yn agor y golygydd I fyny. Right. Nawr, beth I ni'n mynd I wneud yn gynta yw dod o hyd I gefndir, background. Iawn, nawr. Dwi'n mynd I ddod draw i'r chwith i'r elfennau, clicio ar yr elfennau fan hyn, a dwi'n mynd I fynd i'r cefndiroedd lan ar y top. Cefndiroedd. A dwi'n mynd I chwilio fan hyn am roadmap. Roadmap. A dwi eisiau rhyw fath o fap o'r awyr. Mae cwpl o ddewisiadau gwahanol. Mae hwnna'n un da, mae hwn yn un da, mae hwnna'n un da, mae hwn yn un da. Chymod, rhywbeth sy'n edrych fel map o'r awyr. Gynni, mae rhain yn rhoi da fan hyn, hwn a hwn. Felly, mae sawl dewis gyda chi fyna. Felly, na I fynd am pa'n dwi'n mynd I ddewis, gwydwch. Felly, ai am hwn. Yni? A mwyn wedi gosod hwnna nawr fel cefndir i'r dudalen. Great. Right, fi'n mynd I fynd draw i'r iPad nawr I wneud yr un peth. Felly cymrwch chi'ch amser I ddewis. Os chi'n moyn gweld gwahanol rai, jyst cliciwch arnyn nhw. Chi'n gweld? A mae'n gosod nhw ar eich cynfas chi. Iawn? Mor syml â hyn. Felly, sy'n eisiau I chi edrych yn fan ar rhain ar y chwith, allwch chi glicio nhw, gweld nhw ar y cynfas, a penderfynu pa un I chi eisiau defnyddio. Right, draw yr iPad te, I ni gael cyrraedd y man na. Right. Dyma ni ar dudalen cartref yr iPad. Felly, os chi'n cofio'r peth cyntaf nes I oedd clicio ar creu graffig, y botwm mawr gwyrdd yn y cornel top ochr dde. Hwna'n mynd â fi I fewn i'r golygydd.
Nawr, fan hyn, dwi yn mynd i wasgu ar elfennau ar y chwith. Elfennau, ac yna cefndiroedd lan ar y top. A dwi'n chwilio, os chi'n cofio, am road map. Na ni. A wedyn, lle chi sgrolio drwyddo, a dewis pryn bynnag un dwi eisiau. Am hwnna ar hwn. Na i drial neud nhw wahanol ar yr iPad a'r poror. Right, nawr te. Beth yw'r cam nesaf te? Wel, y cam nesaf, dych chi'n gael mynd nôl i y poror. Right, dyma ni. Nesaf mae eisiau ni gael gafel ar lun o ein arwr, neu'n arwyr diogelwch y ffordd. Felly, meddyliwch beth i chi eisiau. Nawr, i ddod o hyd i'r lluniau yma, mae eisiau ni fynd i'r cyfryngau. Nawr, allech chi chwilio fan hyn am fireman, neu fireman. Ni'n chwilio am hwnna. Iawn, mae yna luniau dyn ni fan hyn o bobl tân. Felly byddech chi'n cael firefighter hefyd. Ie, dyna ni. Iawn. Felly mae yna ddewis heleth fyna. Neu falle bod chi moyn polis. A ni moyn y pobl i hun yn ddelfrydol, ni moyn y person, y pobl. Iawn. Neu falle bod chi moyn doctor, nyrs, paramedic. Falle, paramedic. Dyma ni, ie. Dyma ni, fi'n mynd i fynd am yr un cyntaf yma fan hyn, par o bara feddygon fan hyn. Chi clicio ar hwnna a mewn a fe. Unwaith chi wedi dod mewn a'ch delwedd, y peth nesaf ni moyn ei wedyn yw tynnu'r cefndir, cael gwared ar y cefndir. Iawn? Felly, mae'r llun mewn, a unwaith mae'r llun mewn, chi'n gweld draw'r chwith fan hyn, mae dyn ni'r ci cyfeillgar, dwi'n clicio ar hwnna, a mae hwnna'n mynd i dynnu y cefndir i ffwrdd o'r llun a gadael perffaith. Dyna ni y parafeddygon yn unig ar ôl. Nawr, dwi eisiau y parafeddygon i fod tua fan'na, yn y cornel gwaelod ochr chwith yr papur. Rhywbeth fan'na. Dwi eisiau gadael digon o fwlch ar y top fan hyn a lawr ar yr ochr dde. Right, draw a fi i'r iPad i gael wneud yr un peth. Right, be nes i oedd mynd i'r cyfryngau ar y chwith yn fe. Felly tap ar y cyfryngau. A nawr fan hyn dwi'n mynd i chwilio. Nawr, allech chi, os ydych chi'n dod o hyd i ddelwedd eich chi'n moyn yn yr lluniau Express, allech chi ddefnyddio copy and paste a dewis llun o'r we. Iawn. Ond mae'n haws i ddefnyddio lluniau sy'n mewn yn Express. Right, na i fynd am firefighter. Fan hyn tro yma, dwi'n meddwl. Gret. Iawn. Sgrolio trwyddo nhw. Chymod, dwi ddim yn... Fi moyn un sy'n edrych falle fel un sy'n helpu ar y ffordd. Chos cofiwch mai yn ffocws ni yw diogelwch y ffordd gyda hwn yn dyfa. Right, beth am hwn? Ie. Na fe, gret. Dewis hwnna. Wedyn, unwaith mae'n llwytho, na lle dynnu'r cefndir. Nawr, gyda hwn, mae'r diffoddwr tân yma, mae hi'n edrych, bydd e bach yn rhyfedd os fi'n rhoi hi lawr yn y cornel yna. Byddwn ni'n meddwl bod e'n well bod fi'n rhoi hi yn y cornel hyn, felly. So mae'n gwneud fi ffwrdd. Mae'n edrych i'r gyfeiriad yna. Chymod beth, allai fe weithio, dyna eich ffordd neu'r llall. Ond felly yna i roi hi yn yr ochr arall. Jyst bod ni fwlch i'r ochr a bwlch ar y top. Iawn, nôl te i'r poror, ni gael symud ymlaen. Right, nesa, beth ni moyn wneud yw lliwio ein cefndir i fod yn liw o wisg yr arwr. Iawn? Lliwio'r cefndir i liw o wisg yr arwr. Nawr, dewch i ni gael clicio te ar y cefndir, clic ar y cefndir, a beth dwi eisiau gwneud yw mynd lawr i'r effeithiau, fan hyn. Agor hwnna lan, a dwi eisiau defnyddio'r effaith arlliw, fan hyn. Clic ar hwnna. Nawr, chi'n gweld, mae fe wedi rhoi rhyw liw melyn dros y map. Ond os dwi'n clicio ar fe to,
lle gynyddu'r dwysedd, chi'n gweld mae'n neud e'n fwy melyn. Lle fynd o'r dwysedd yr holl ffordd lan i'r top. Dwysedd yr holl ffordd lan i'r top. A nawr fi'n mynd i ddewis lliw o wisg yr arwr. Nawr, dwi'n mynd i ddechrau felly gyda'r gwyrdd yma, yr gwyrddlas yma sydd â nhw ar ei siacedi. Felly, mynd i glicio fan hyn le mae'n gweud lliw. A nawr, dwi'n defnyddio yr pipet yma, tiwb signo yma fan hyn. A beth dwi'n gwneud gyda hwnna yw clicio ar liw penodol ar wisg un o'r parafeddygon. A na fe, chi'n gweld, mae nawr wedi roi'r lliw na yn arlliw i'r map. Nawr, allwch chi ddod lawr ar dwysedd os chi eisiau, ond chi'n gwybod, fi'n credu bod y dwysedd y holl ffordd i fyny ar cant yn edrych yn gret. Iawn, felly, dewis y cefndir, effeithiau, effaith arlliw, mynd â hwnna i fyny i'r 100%, a wedyn dewis lliw sydd ar ei gwisg nhw. Right, iawn, dewch ni gael neud hwnna tor y iPad, achos mae'r cam na, tym bach yn anoddach yn dweud. Right, dyma ni de, ni nôl ar yr iPad. Nawr, dewis y cefndir, clic ar y cefndir. Iawn, nawr de, ni'n mynd i fynd lawr i'r effeithiau a dewis arlliw. Tap yn y fe to, dwysedd yr holl ffordd i fyny. Nawr te, dewch ni gael dewis lliw. A dwi'n mynd i fynd am y glas tywyll yma sydd ar y siaced. Neu, ydw fi moyn mynd am y melyn llachar yma sydd ar ei breichiau hi fel la. Dwi'n meddwl oedd y glas tywyll na'n gweithio yn neis. Bron o bod fel denim yn dweud. Dyna ni. Ydy, mae hwnna'n gweithio'n dda. Iawn, gret. Wel, na fe, mae'r ddau ddyluniad yma'n wahanol iawn i'w gilydd ar hyn o bryd. Dewch i ni gael mynd nôl nawr te i'r porwr ar gyfer y cam nesaf. Nawr, y cam nesaf yn lot o hwyl. Mae popeth yn lot o hwyl heddi, ond mae'r cam yma'n lot o hwyl. Nawr te. Be ni'n wneud yw rhoi amlinell greadigol o amgylch yn arwyr ni. Iawn, outline, amlinell greadigol o amgylch yn arwyr ni. Right, nawr i wneud hynny, mae eisiau ni fynd i'r elfennau. Iawn, cliciwch ar yr elfennau. A lan ar y top, mae eisiau mynd yr holl ffordd draw i'r siapiau. Siapiau. Right, nawr, a beth ni'n mynd i wneud yw tynnu llun siap. Defnyddio brush paint i bob cyfri hwnna. Brush paint, right, nawr te. Allwch chi arbrofi gyda'r gwahanol arddulliau y border, ond dwi'n ei ddefnyddio'r dot a'r hap. A dwi'n meddwl falle mai dyma'r fersiwn gorau. Felly dot a'r hap. Dyma ni. A dwi'n mynd a trwch hwnna yr holl ffordd i fyny. A dwi hefyd yn mynd i newid lliw hwnna i fod yn wyn. Am nawr. Lle ni newid, ar ôl i chi dynnu eich siap, ar ôl i chi arlunio gyda'r brush, llwch chi newid yr arddull bordor a'r trwch a'r lliw. Felly, peidiwch y phoeni am pa ddewis i chi'n neud am nawr. Felly, os ych chi ddim yn siŵr, jyst dilynwch fi, dot ar hap, trwch yr holl ffordd i fyny a border lliw. Right, nawr te. Be dwi'n mynd i wneud nawr yw, yn ddigon garw, sa'n mynd i fod yn ofalus gyda fe, yw just sgriblo o amgylch ymyl yr ddau arwr. Nawr, pidwch y phoeni os ych chi'n mynd dros i gwynebau nhw chydig. Iawn, bydd ni'n sorto hwnna mas nawr. A os oes yna fwlch bach ych chi moyn llenwi fe mewn, yna llenwch e mewn. Ond chi'n gweld, dwi just yn sgriblo dros yr amlinell. O amgylch yr amlinell. Peintio amgylch yr amlinell fel yna. Na fe. Gret. Nawr, chi'n gweld, allech chi wedi bod yn newid y trwch, allech chi fod yn newid y math o arddull, allech chi newid y lliw. Ond fi'n mynd i adle fel la gyda'r dotiau gwenna, a fi'n mynd i glicio bod fi wedi gorffen. Nawr, pidwch y phoeni, chi dal yn gallu newid yr dotiau a'r trwch a'r border, hyd yn o'r rôl chi gorffen, na gym o'r gorffen yn meddwl yw bod chi wedi gorffen arlunio'r siap. Iawn? Ni dal yn gallu newid y gosodiadau, ni jyst yn dweud bod ni wedi gorffen peintio'r siap. Right, clic ar gorffen. Right, a be dwi'n mynd i wneud nawr yw, yn yr stack heinau, yw llusgo hwnna tu ôl i'r arwyr. Fel na. Iawn? A beth mae hwnna'n mynd i wneud, wrth gwrs, yw rhoi hwnna tu ôl iddyn nhw, a nawr i ni'n gweld yr dotiau yna fel rhyw gysgod cwl tu ôl i'n harwyr ni. Nawr,
Dewch i mi gael neud ar yr iPad gynta cyn bod ni yn mynd mlaen i liwio'r un yn wahanol. Right, felly fi'n mynd i fynd draw i'r iPad a fi'n mynd i ddilyn yr un camau. Right, dyma ni ar yr iPad. Dwi'n dod i'r elfennau ar y chwith a draw i'r siapiau. Tynnu llun y siap. Right, a chi'n cofio, dwi'n defnyddio yr dot a'r hap trwch yr holl ffordd i fyny. A to, na i jyst fynd am gwyn i ddechrau. A dyma ni te, dwi jyst yn mynd i ddechrau peintio o amgylch yr arwr, o amgylch yr amlinell. A pidwch y phoeni os i chi'n mynd dros unrhyw beth, achos pan bydd hwn yn mynd i'r cefn, bydd unrhyw beth sydd ar y gwyneb neu rhywbeth ar yr het yn diflannu. Na ni. Fi'n hapus gyda hwnna, felly allai glicio ar gorffen. A nawr yn y cornel top ochr dde, dwi'n mynd i lusgo'r haen yna tu ôl i'r arwr. Waw! Nag yw hwnna'n edrych yn cwl? Hwnna'n edrych yn ardderchog. Wel, i wneud e hyd yn oed yn ardderchocach, os mae hwnna'n air, i ni'n mynd i newid lliw yr amlinell yna nawr. Iawn? Achos ar hyn o bryd mae'n wyn. Felly, i fi, yn mynd i glicio ar hwnna yn y stac einau, fel hyn. A dwi eisiau newid lliw y border. A pa liw, wel, tro ma i fi'n mynd i bigo lliw arall o'r wisg. Felly, beth am yr oren llachar yma? Felly, na i glicio ar border fan hyn, sydd yn wyn ar hyn o bryd. A dwi'n mynd i ddefnyddio unwaith to, y pipet fan hyn. A dewis yr oren golau llachar yma. O, waw. A nawr, chi'n gweld, mae fe'n atseinio lliw y wisg. Nawr, gyda hwnna wedi wneud, chi'n gwybod beth fi'n wneud nesaf, yw just dyblygu yr amlinell yma, iawn? Mae wedi dewis gyda chi'n barod, a chi'n gweld mae yna fotwm yn un sy'n dweud dyblygu. Dyblygu fe. A newid y lliw eto i falle y lliw cyntaf na nes i ddefnyddio, sef y gwyrdd. Falle yna i ffindo fersiwn mwy golau o'r gwyrdd. Fel na. Na ni, chi'n gweld? A nawr mae da fi ddau haen o'r cysgod smotiog yma tu ôl i'r arwyr. Un yn yr oren o'r wisg a un yn yr gwyrddras o'r wisg. A mae hwnna yn edrych yn ardderchog i fi'n credu. Dwlu ar hwnna. Right, draw i'r iPad te i gael wneud y camau yna. Felly, os chi'n cofio'r cam cyntaf yw newid y smotiau gwyn i fod yn liw sydd da ni ar y wisg. Felly, draw ar y chwith, border. Dewis y pipet, a wps, nes i tapio'r liw anghywir yna, a dwi'n mynd i ddewis y melyn yma, sydd da hi ar i'w gwisg. Ie, gwych. A nawr fi'n mynd i ddyblygu hwnna, felly just dyblygu, a nawr dwi'n mynd i ddewis lliw arall. Nawr allan ni fynd felly am yr lliw llwyd yma, fan hyn, hwnna'n gweithio. Allan ni drial yr denim yma eto. Yn drial hwnna. Ie, mae hwnna'n gweithio neis hefyd. Pa un ai am? Na, chi'n meddwl beth, fi'n credu ai am y llwyd yma. Ie, na fe. Mae hwnna'n gweithio orau, dwi'n meddwl. Gret, iawn, dyna'r amlinell wedi wneud te. Reit, draw a fi i'r porwr i symud ymlaen i'r cam nesaf. A'r cam nesaf yw i ni yn mynd i greu cylchfan. Ni'n mynd i greu roundabout, cylchfan. Iawn, mae'n mynd i fod hwyr. Ni'n mynd i greu hewl. A mae'r cylchfan yma yn mynd i fod yn gefndir un testyn ni, prif testyn ni sydd yn dweud bydd yn arwr diogelwch yn ffordd. Iawn, achos ni gyd yn gallu bod yn arwyr diogelwch ffordd gan ofalu am y gilydd. A edrych mas am gilydd pan ni yn agos i'r hewl fawr. Wel, unrhyw hewl. Right. Dewch ni gael creu yn cylchfan yn roundabout ni. Felly, i fi yn mynd i ddewis cylch o'r siapiau. Iawn? Elfennau, siapiau, a just cylch. Nawr, gyda'r cylch yma, i fi yn moyn border. Felly, dwi'n mynd i lusgo'r border i fyny. Dyna ni. Nawr te. I fi yn mynd i lenwi fel na. Felly fi'n llenwi, chi'n bod, cwarter top, fwy na cwarter, mae'n cornel top y papur, ond hefyd dwi'n chi'n bod, cripa draw
yn rhy bell ochr yma a lawr yn eitha pell hefyd. Pidwch poeni bod e'n gorchuddio tyn bach o wyneb neu pen eich arwr chi am nawr, byddwn ni'n gallu danfon hwn i'r cefn. Nawr, ar hyn o bryd, dwi ddim yn edrych fel hewl, dwi'n edrych fel yr hewl, fel ffordd fawr. Felly, beth sydd eisiau ni wneud yw newid lliw y border i fod yn liw yr hewl. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y border fan hyn, a dewis llwyd, lliw yr hewl. Felly'r llwyd canol yma fan hyn. Trio hwnna. Ie, dyna ni. Nawr, y canol fan hyn, dwi eisiau hwnna fod yn wag. Dwi eisiau gweld y map drwy ganol yr cylchfan. Felly, ar gyfer y llenwad, dwi ddim yn moyn llenwad, felly dwi jyst yn clicio ar llenwad a dewis hwn, sef dim llenwi. Yna fe. Iawn, felly nawr mae da ni gylch, gwag, ond, chi'n bod, mae yna linellau gwyn ar y ffordd, yn dweud ar yr hewl. Felly, beth fi'n mynd i wneud yw dyblygu hwn, dyblygu'r cylch yma. Na, chi'n bod beth, dych chi'n mynd draw yr iPad gynta i gael cyrraedd y pwynt na. Felly, fi trwy bod chi yn fysi yn creu eich cylchfan ar hyn o bryd. Draw yr iPad yn gynta. Dyma ni'r iPad. Felly, elfennau, siapiau, a dwi eisiau'r cylch. Le mae fe fan hyn? Le mae'r cylch? Le ti cylch? Cyfe. Cylch mewn. Nawr, dwi'n mynd i goffa fynd yr ochr draw ar yr un yma. Mae hwnna'n iawn, dim problem o gwbl. Trwch y bordor, i fyny a fe, newid yr maint yma bach, rhywbeth fel na, gret. Mae'r lliw y bordor yn llwyd yn barod, dwi'n meddwl bod fi moyn, na ni, chydig yn o leiach, a wedyn y llenwad i fi'n mynd i gael dim llenwad. Na fe, gret, na fe, mae hwnna yn barod o fi te, yr un peth a'r porwr. Beth am y llinellau gwyn yng nghanol y cylchfan? Wel, ar gyfer y llinellau gwyn, beth ni'n gwneud yw dyblygu yr cylch yma, yr hewl. Dyblygu. Felly dyma ni, mae da fi gopi arall o'r cylchfan yma. Sa'n mynd i newid y maint, peidwch a ailfeintio fe. Newidwch liw border yr copi yma i fod yn wyn. Iawn. A nawr lle ddod lawr a trwch y border. Fel yna. A nawr, allai osod hwnna nôl yn y cylch. Yn gweld, mae'r maint, dwi ddim wedi goffod ailfeintio'r cylch o gwbl, oedd maint y cylch gwreiddiol yn iawn, jyst o lawr a trwch y bordor. Nawr, licen i'r linell na fod yn un dotiog, toredig, felly chi'n cofio hwn, arddull y border, wnaethon ni ddefnyddio i greu'r amlinell o amgylch yn arwyr. Wel, reit ar ddiwedd y restr yna, mae ydych chi llinell toredig dotiog a llinell dotiog. Felly, triwch rhaid mas i weld pa un sy'n well ydych chi. Iawn. Y peth olau fi'n unig yr hewl yma yw mae angen iddo fe i fynd nôl tu ôl i'n arfer ni. Dim wir ots bod yr llinellau yn y blaen, achos di reina ddim o flaen unrhyw beth. Mae'n jyst tynnu'r yna nôl, dyna ni, a ma'n i'r llinellau yn ôl hefyd. Fel bod nhw gyda'i gilydd. Gret! Mae hwnna'n edrych yn ardderchog. Draw i'r iPad i gyrraedd yr un man. Chi'n cofio beth o'n i'n neud oedd copi, dyblygu o'r cylch. Na ni, dyma'r copi. Dwi ddim yn ailfeintio fe. Na gyd i fi wneud yw newid lliw y bordor i fod yn wyn. A wedyn i fi newid trwch y bordor i fod yn dyneiach. A nawr gyda y linell yma, os na i osod yn nôl, chi'n gweld y llinellau pink yna yn helpu fi roi fe reit yn y canol. Mae'n ffitio'n berffaith. A na gyd sy'n fi wneud wedyn yw newid arddull y border fan hyn ar y chwith. A dewis un o'r rai toredig yma. Gret. Llusgo'r ein te lawr y stac heinau, lawr i waelod y stac. Fyna. Edrych lawr ar llinellau hefyd. Gwych! Iawn! Wel, mae'n mynd yn dda yma. Mae'n mynd yn dda. Right, iawn. Beth sy'n o'n nesaf? Wel, ni'n barod i ddechrau meddwl am ein testyn. Ni'n barod i ddechrau meddwl am ein testyn. Right, dyma ni nôl ar y porwr. Felly, ni'n barod i ddechrau. Dewch i ni gael... y gair pwysica fan hyn yw arwr. Felly, dewch i ni gael dechrau gyda y gair arwr. Iawn, felly dwi'n mynd i ddewis testyn. Ychwanegwch eich testyn.
A wedyn arwr mewn yna. A dwi wedi rhoi hwnna mewn llythrennau mawr, llythrennau bras. Iawn. Right, dyna ni, arwr. Right, nawr, ffont. Nawr, licen ni hwn i fod yn ffont, chi'n bod, tebyg i comic. Rhywbeth tebyg i comic, achos chi'n bod, meddylwch am archarwyr, superheroes. Mi moyn falle bod y ffont yn rhywbeth sydd yn halach i feddwl am arwyr mewn comic. Felly, chi'n bod, llwch chi sgrolio trwyddo, yn chwilio am reina. Iawn, mae sawl ffont cool i gael. Nawr, rai fi wedi defnyddio yn ddiweddar sy'n gweithio neis yw Fuzzy Bubbles a hefyd Postino. Mae hwnna'n un da. Ond os ych chi yn chwilio am rhywbeth sy'n edrych fel comic, allech chi chwilio mewn fan hyn am y geiriau pen. Mae hwnna nawr, chi'n gael hwnna nanum pen. Whoops, neu na to. Pen, mae hwn yn un sy'n eitha tebyg i comic. Neu brush, os wnewch chi chwilio am brush. Cynni, mae hwnna caveat am hwnna'n edrych yn bach o comic. A mae hwn yn un gret hefyd, nanum brush. Hwnna'n un cool, yn dweud, licio hwnna. Beth arall allech chi'n neud yw chwilio am y gair hand. Mae Patrick Hand fan hyn, Karl Marx handwriting. Mae Frank a Tiffany, mae reina'n edrych fel rai. Byddech chi'n cael mewn comic yn dyn nhw. Ond fi'n mynd i fynd am Fuzzy Bubbles, fi yn licio hwnna. Fuzzy Bubbles. A dwi'n mynd i ddewis yr un trwm, bold fan hyn. Fuzzy Bubbles, bold. Dwi'n hoff o'r ffont yma, fi'n meddwl bod e'n cool. Right, felly, dyna'r gair pwysicaf yna, arwr. Iawn. Nawr, fi jyst yn gwneud popeth yn syth ar hyn o bryd, a fyddai'n troi pethau'r ongl wedyn, ond fi'n mynd i droi nhw ar ongl fel grŵp cyfan, dwi'n meddwl. Right, dyna'r gair te, arwr. Nawr, licen i lenwa'r y lliw yma i fod yn liw sydd da fi eto ar wisg yr arwyr. Nawr, yn ddelfrydol, bydde fe yn liw newydd. Nawr, allai ddefnyddio'r glas yma ar ei menig nhw, allai. Felly, mae hwnna'n liw newydd. Os na, allwch chi ddefnyddio un o'r lliwiau sydd gyda chi yn barod. Right. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r llenwad fan hyn ar y chwith. A dwi'n mynd i ddewis yr glas yma sydd ar faneg y parafeddig. Gret. A nawr dwi eisiau trwch am linell fawr drwchus. A dwi'n ei ddewis trwch am linell ddi. Meddwl bod hwnna'n gyferbyniad da yn erbyn lliw y glas. Nawr, os mae'ch lliw testyn chi yn dywyll, falle bydd yn well bod eich amlinell chi yn wyn. Felly, penderfynwch naill ai gael amlinell wen neu ddi, fydden ni'n dweud fyna. Iawn? Un neu'r llall. Right, dyna'r gair arwr wedi wneud fan hyn. Felly, draw a fi i'r iPad i gael sorto hwnna mas hefyd. Dyma ni i'r iPad, a dwi'n mynd i fynd i testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn ar y top, a dwi just yn teipio mewn prif lythrennau arwr. Iawn. Dech chi gael cynyddu maint hwnna. Nawr, os yna drydydd lliw gyda fi fan hyn, falle ddim ar y wisg ma, felly, lle bod fi just yn mynd i fynd am, allan ni jyst mynd am gwyn. Iawn, neu, chi'n meddwl beth, mae'r melyn na'n cwl, felly na i fynd am y melyn. Am y melyn yma. Yr ein, mae hwnna'n cwl. Am linell, drwchus, ddi, fel na, a mae eisiau ffont yna. Dewch ni gael chwilio am brush. Beth sy'n ymddangos? Fi'n mynd i fynd am yr caveat brush yma. Gwych. Right. Dyna testyn na wedi wneud. Right, nôl a fi i'r poror, te. I ni gael addurno hwn bach ymhellach.
Nawr te, be fi moyn yw, fi moyn ar amlinell na edrych yn fwy trwchus ac tym bach yn 3D, yn 3 dimension, 3D. Felly be fi'n gwneud yw rhoi cysgod iddo fe yn yr un lliw ar amlinell. Mae'n mynd i roi effaith cool iddo fe, gallwch chi weld nawr. Felly, gyda'ch testun dewis, sgrolwch reit lawr a ychwanegwch gysgod. Cysgod fan hyn. A'r cysgod i ni eisiau yw cysgod cryf. Iawn. A nawr, chi'n gallu gweld y cysgod fyna, mae fe'n cool, ond fi moyn y cysgod yna i fod yr un lliw ar amlinell. Felly, newidwch hwnna i fod yn ddi neu'n wyn, yr un lliw a'ch amlinell. Na ni, a chi'n gweld, mae'n creu rhyw fath o effaith 3D cool iddo fe. Yn neu gweilod yr amlinell yn fwy trwchus na'r top. Right, nesaf i roi'r arddull llyfr comic na iddo fe, i fi moyn roi effaith hanner tôn ar y testun yma, half tôn. Felly, i wneud hynny, mae eisiau ni fynd i'r elfennau a mynd i'r asedau dylunio. Okay, pych boen i fyddai'n neud o'n eto ar yr iPad, felly mae eisiau ni roi cysgod ddi, cysgod cryf di, a nawr ni'n mynd i'r asedau dylunio, a fi'n mynd i chwilio fan hyn am un gair, half tôn. Iawn, un gair o e, half tôn. H-A-L-F-T-O-N-E. Half tôn. Right, nawr, allwch chi arbrofi, dy sawl un o'r ein, ond chi'n beth, yr un cynta na yw'r un i fi moyn. Yr un cynta na yw'r un i fi moyn, le mae da ni print hanner tôn, ond dyw e ddim mewn ffurf chymod sgwar, mae e fel rhyw fath o blob. A mae hwnna'n mynd i fod yn gret i ni, achos sa'n moyn rhyw linell amlwg syth ar yr effaith yma. Da mewn â hwnna, a beth fi moyn neud yw just defnyddio fe i orchuddio gweilod y gair arwr. Sa'n moyn bod e'n gorchuddio'r cyfan, just hanner gweilod y gair. Nawr, mae hwn yn rhy fach yn dweud, felly beth sy'n eisiau fi wneud yw dyblygu hwnna. 3 dot, dyblygu, draw ar un yma, 3 dot, dyblygu, draw a fe, na fe, a just gosod gwahanol gopïau nhw amgylch y lle. Na ni, a mae e just, achos bod yr un lliw. Nawr, os mae'ch testun chi yn wyn, os mae'ch amlinell chi yn wyn, yn amlwg, mae lliw hwn ddim yn mynd i fod yn gret, ydw e? Felly, beth sy'n eisiau chi wneud, dylwn ni wedi gweud hwn, sori, yw defnyddio effaith deuliw, allwch chi droi'r cysgodion ar eich afbwyntiau yn wyn, fel yna, chi'n gweld? A wedyn, os fydde'r amlinell a'r cysgod yn wyn dy fi, wedyn bydde hwnna'n gweithio'n iawn. Iawn, felly, os mae'ch amlinell chi yn ddys, dim eisiau chi wneud dim byd, really, fel i fi wedi wneud. Dyw e ddim cweit yn ddir, mae'n rhywun lwyd, ond mae'n iawn. Ond os mae'ch amlinell chi yn wyn, mae eisiau chi ddefnyddio'r effaith deuliw a rhoi gwyn a gwyn ar gyfer cysgodion a'r eich afbwyntiau ar hwnna. Iawn? Right, nôl a fi. Right, na ni. Felly dyna'r effaith. Pan ych chi'n edrych ar y testun yna nawr, mae'n effaith bach, chymod, dyw e'n rhy amlwg, ond mae'n hynod o cool. Fi'n meddwl bod hwnna'n cool iawn, yr effaith hanner tôn yna. Right, dych chi'n cael neud hwnna draw ar yr iPad te. Right, dyma ni. Felly, y peth cyntaf fi moyn neud yw gyda'r gair arwr yw ychwanegu cysgod. Cysgod fan hyn. A dwi eisiau'r cysgod i fod ni'n cryf. A dwi hefyd yn moyn yw na fod yr un lliw ar amlinell. Gwych. A nawr a fi'r elfennau i'r asedau dylunio a chwilio am half tone. A na'r un fi moyn, y cwmwl na o smotiau. Allwch chi drial rai eraill? Iawn, chymod, allwch chi drial unrhyw un i chi moyn mynd. Gallu'r stribyn yma o hanner tôn weithio yn eitha da. Ie, hwnna, a wedyn lle copi o hwnna. Na fe, bydd i'w so'n gwahanol. Ie, mae hwnna'n gweithio neis hefyd. Iawn, felly, sy'n rhaid i chi ddefnyddio'r yr un nawr gyda fi, ond dwi yn meddwl mae'r un nawr un gorau, yr un cyntaf na, y cwmwl na. Chos, chi'n bod, sdim rhaid chi fod i ofalus dy ble mae'n mynd, os dim yn bach ond fe yn gorgyffwrdd a gweddill eich dylunio chi, sdim ots, chi'n bod, mae dal yn edrych yn cool. Le, os oes rhywbeth allan eich syth,
rhaid chi fod tymau bach yn fwy gofalus gyda reina, bod chi ddim yn, bod eich llinellau ddim yn rhy amlwg. Right. Sorry, ni'n fysi'n sgrolio trwy'r pethau hanner to yma nawr. Mae nhw'n lot o hwyl. Right, oki-doki. Be sy'n dod nesaf? Wel, ni bron iawn y ben. Mae rhagor o destun sydd yn ni nawr. Ni'n gallu cael testun sy'n dweud bydd yn arwr diogelwch y ffordd. Felly, be fi'n ei wneud yw dyblygu'r gair arwr. Clic, 3 dot, dyblygu. Right, mae hwn yn rhy fawr, felly dewch i ni gyda lawr y maint yr testun newydd yma. A gyda hwn, i fi newid y testun i ddweud bydd yn, iawn. A i fi yn mynd i newid yr lliw y testun i fod yn un o'r lliwiau sydd â fi yn y smotiau o amgylch yr arwr. Felly, llenwad, newid lliw y llenwad fan hyn. A dewis, falle, ai am yr oren yma. Yn gynta. Na fe, bydd yn arwr. A wedyn, dwi'n mynd i ddyblygu hwn. 3 dot dyblygu. A dwi'n mynd i teipio mewn hyn. Diogelwch. A wedyn, linell nesaf. Y ffordd. Wps. Ffordd. Na fe. A lan a hwnna iddi le rhywle fel na, a fi'n mynd i newid lliw hwn i liw arall sydd â fi, sef falle'r gwyrddlas yma sydd ar y smotiau. Chi'n gweld, ni'n ail ddefnyddio'r un cynllun lliwiau. Pan ych chi'n dylunio, mae ail ddefnyddio'r cynllun lliwiau yn un o'ch uwch bwerau chi, un o'ch superpowers chi, pan ych chi'n creu dyluniad, yw i ail ddefnyddio'r lliwiau. Mae jyst yn tynnu popeth at ei gilydd. Right, sôn am tynnu popeth at ei gilydd, dwi'n moyn i y ffordd i fod lan yn agosach i diogelwch. Felly fi'n mynd i gau bwlch y llinellau yna. Dod lawr ar bwlch rhwng y llinellau yna. A dim ots dy fi bod yr yff a'r g yn toddi mewn iddi gilydd tyma bach. Yn gweld hwnna'r yff yr yf yn yr yff a'r g yna. Dim ots dy fi hwnna, fi eitha licio hwnna, bod nhw'n crasio mewn iddi gilydd. Iawn, chi'n gallu gwneud ei weithio, mae hwnna'n rhy bell. Ond mae hwnna'n gweithio neis, yn dweud? Mae nhw'n cyffwrdd ei gilydd. Felly, chi'n brofi gyda hwnna. Right, bydd yn arwr diogelwch y ffordd. Right, nawr, just gosod nhw rownd. Penderfynwch chi ble mae'r geiriau yma'n eistedd ore. Ydych chi'n moyn y bydd yn reit y canol, ydych chi'n moyn y reit draw ar y chwith. Ydych chi'n moyn bod e'n toddi mewn i'r cysgod fel hyn. Hwna'n gweithio'n eitha neis. Mae gyd dibynnu ar y ffont sydd â chi, meintiau'r ffontiau ac yn y blaen. Ond, dyna chi weld, fi jyst yn trial, tygo fe gyd mewn yn daclus gyda'i gilydd. Right, mae peth o'r hanner tôn yna ar ben y gair diogelwch. Felly, be fi'n gwneud yw dod ar diogelwch yna uwch ben yr elfennau yna. Right. Wel, fi'n hapus dy hwnna, ond licen ni nawr allu troi y cyfan. O, chi'n gwybod beth? A fi droi'r iPad yn gyntaf i gael neud hwnna. Wedyn newn ni droi e. Iawn, achos felly bod chi'n brysur ar yn sort o mas eich lliwiau eich ffontiau ac yn y blaen. Felly drawi'r iPad i gael adeiladu'r test yna. Right, arwr. 3 dot, dyblygu. Llai o faint. A dewch ni gael newid hwnna i ddweud bydd yn. Gret, na fe. Wps. Iawn, na de. Lliw y testyn na, dewch ni gael newid lliw y testyn na te. Llenwad. A mae eisiau lliw gwahanol. Beth am y llwyd yma? Ydy hwnna'n gweithio? Neu falle bod jyst y gwyn yma ar yr helmed yn gweithio neis. Ydy. Fi yn ddigo hwnna. Iawn. A wedyn, dyblygu hwn, 3 dot, dyblygu, lawr a hwn, diogelwch y ffordd. Ydw, sa mae'n hwn i fod yn brif lythrennau. Diogelwch, linell nesaf, y ffordd. Iawn. Felly bod chi'n moyn ei fod yn wedi canoli, felly. Ia, mae'n ei synwyr. A wedyn, eto, i fi mynd i gau bwlch y llinellau, just fel yna.
Gret. Roi fe ni le. Fi'n meddwl gyda'r un yma, mae'n ei fwy synnwyr bod bydd yn ar Diogelwch Ffordd reit yn y canol. Creu bod yna'n eistedd yn well. Iawn? Felly, dyw beth i fi wedi wneud ar y porwr, ddim o reidrwydd, ddim wedi weithio draw fan hyn ar yr iPad, iawn? Felly, peidwch â just dilyn beth i fi wneud. Edrychwch chi ar eich dyluniad a penderfynwch chi beth sy'n gweithio o'r. Fi wedi dod o hwnna'n ar mlaen i'r blaen, o flaen yr hanner tôn. Right, great. Ni just o bod na. Right, nôl i'r porwr te. Iawn. Be fi moyn ei nawr yw troi rhain i gyd gyda gilydd. A falle ailfeintio nhw tyn bach fel bod fi chi llenwi'r dalen cymaint a posib. Felly, be fi moyn ei yw grwpio nhw. Felly, beth sy'n eisiau chi wneud yw cliciwch ar bydd yn. Nawr, ar eich bysellfwrdd, gwasgwch lawr y botwm shift. Nawr, ydych chi'n gweld efo'n hyn da fi? Hwn. So hwnna'n amlwg iawn. Shift. Mae ar ochr eich bysellfwrdd chi. A mae doi gyda chi. Mae un bob naill ochr. Iawn? So, ni'n mynd i dala lawr shift a cadw gwasgu fe nawr. Sa'n mynd i adael hwnna fynd. Byddai'n dweud chi pan i fi'n tynnu mis i bant o shift. Iawn? Felly, fi'n dala shift i lawr. Fi dal yn dala fe lawr nawr, nes bod fi'n dweud chi. A tra bod fi'n dala hwnna lawr, dwi'n mynd i glicio ar arwr. A tra fi dal heb adael ei fynd, fi dal yn gwasgu shift, fi'n clicio ar hwnna. O! Mae di'n hofio am reyna. Na ddechrau'r gwaelod, felly. Diogelwch y ffordd. Shift, click. O! Pa mae'n ein ar e? Rhyfedd. Trin nhw to. Aha, cynni off. Right, na fe. Iawn. I fi wedi dewis nhw i gyd. Iawn. Felly wedi clicio ar... Na wneud y to. I chi gael gweld beth i fi'n wneud. Right. Clicio ar un ohonyn nhw. Chi'n allu defnyddio shift, neu chi yn gallu defnyddio control hefyd. Os mae shift ddim yn gweithio, triwch dala control i lawr. Dala fe lawr, clic ar yr un nesaf. Dal yn dala fe lawr, clic. Chi'n gweld fi dewis nawr yr hanner tôn. Mae'n ringofio roi top to nawr. Na ddechrau'r gwaelod. Diogelwch y ffordd. Na fe, right. Ryw reswm, mae'n gweithio well pan i fi'n dechrau ar y gwaelod gyda Diogelwch Ffordd, a wedyn gweithio'n ffordd i fyny. A nawr fi jyst moyn grwpio rhain ag y gilydd. Right, pan i fi'n grwpio nhw ag gilydd, beth i fi chi'n neud gyda'r grŵp yma nawr yw ailfeintio'r cyfan ag gilydd, ond hefyd, dyma beth o'n i moyn wneud, cylch droi y cyfan gyda'i gilydd, a i fi jyst y moyn i hwn i lenwi cymaint a i fi'n gallu o'r top na. Fel na. Ie, mae hwnna'n neis. A sdim ots da fi bod o ymyl y testyn, bod yn mynd i ffwrdd o'r dudalen tyma bach. Hwnna'n dangos bod fi wedi gwneud defnydd gorau posib o led y papur. Right. Wel, ddech chi'n cael trial ar yr iPad te. Iawn, ar yr iPad, tap ar hwnna. Nawr, dewis y gyda, nawr fi'n gwneud dewis mwy nag un. Tap. Nawr gyda hwnna wedyn fi'n gallu tap, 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 tap. Grwpio. Right, dyna ni. Fi'n credu bod wedi cael nhw gyd. Ydy, wedi grwpio nhw. A nawr eich gylch droi. Nawr, os ych chi'n cael trafferth gyda hwn a bod chi ddim yn gallu grwpio'ch testyn, chymod, sdim lot o ots, gallech chi adael e fel mae fe yn syth, gallech chi. Yeah? Felly, pidwch y phoeni os ych chi'n cael trafferth gyda'r grwpio. Right, na fe. Mae hwnna'n edrych yn ffab. Nawr te, mae da ni un beth ar ôl i wneud ar ein poster, sef atgoffa pawb bod ni yn wythnos Diogelwch y Ffordd. Felly, i fi yn mynd i ychwanegu testyn newydd. Felly, draw ar y chwith, testyn. Ychwanegwch eich testyn. A mewn hyn, dwi'n mynd i deipio wythnos Diogelwch y Ffordd. Wythnos Diogelwch y Ffordd. A dwi yn mynd i roi hwnna ar gynllun testyn cylch. Cynllun testyn cylch. A i fi hefyd yn mynd i ychwanegu siap cylch iddo fe.
Fel na. Cool. Llwch chi newid maint y siap, ond hefyd allwch chi newid lliw y llenwad, a chi'n bod, mae'n mynd i wneud synwyr i fi falle i ddewis un o'r lliwiau sydd â fi, falle am y glas yma. Wythnos, diogelwch y ffordd. Mae yn neud, chi'n gweld mae'r ffordd yn mynd nôl mewn i'r wythnos, felly ar ddiwedd y ffordd, felly os newch chi roi bwlch, jyst gwasgu'r bwlch o'r chydig o weithiau. Na ni, mae'n agor hwnna i fyny chydig. Mae'n edrych yn well, yn dweud. Right, wpa days. Dad wneud undo, fi wedi symud fy arwyr. Right, clic ar hwn. A nawr, lle'n lawr y maint hwnna tyn bach. O, fi'n cadw symud yr arwyr. O, fi wedi newid hwnna nawr. Right. Dad wneud. Mae rhaid chi lusgo fe wrth y testyn, nid canol y cylch. Achos mae canol y cylch yn wag. Right, dyna ni. Wythnos diogelwch y ffordd. A dwi eisiau 2024 yn y canol. Felly, dewch chi gael ychwanegu testyn eto, just to gweud 2024, a mae hwnna yn gallu just mynd mewn i ganol y cylch. Os ych chi moyn i gylch droi fe tyma bach, allwch chi. Ond dyna ni wedi gorffen ein her gyntaf. Nawr, sa'i enwi hwn, sy'n bach yn sili. Lan y cornel top ochr chwith, le mae'n dweud heb deitl, jyst yn mynd i alw hwn yn poster arwyr y ffordd 24, rhywbeth fel na. Na fe. Nawr, allwch chi lawrlwytho hwn fel PDF os ych chi moyn i argraffu fe, neu PNG os ych chi moyn rhoi fe mewn i'ch Google Drive, OneDrive, yn eich fy ffeiliau ar J2E falle. Neu allwch chi rannu fe yn syth i Google Classroom, Microsoft Teams, neu cyhoeddi dolen gweld yn unig sydd yn cyhoeddi eich poster chi i'r we i bawb i weld e. Right, iawn. Wel, dyna ni wedi cyrraedd diwedd yr weithgaredd gyntaf. Felly, i ni'n barod sy'n ymlaen i'r ail her nawr. Mae hwn yn gyfle da i fi felly goffa chi. Os ych chi'n gwylio ar YouTube athrawon, bydde fe yn gret petasau chi, os gwelwch yn dda, yn gallu hoffi'r fideo a tan ysgrifo i sianel YouTube Ysgol Digidol. Doi beth, bychan, pitw bach i chi. Felly bod chi'n meddwl, sdim pwynt i fynd yna, sdim pwynt. So hwnna'n helpu ddim. Ond mae'n help enfawr i ni gadw'r sesiynau yma i fynd am byth. Os ni'n gallu dangos bod athrawon a disgyblion ysgolion yn hoffi nhw. Felly os allwch chi, please, hoffi'r fideo ar YouTube a tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Digidol, mae'n gallu helpu ni gadw'r sesiwn yma i fynd. A gobeithio bod ni gyd yn moyn i yna. Achos maen nhw'n lot awr o hwyl. Right, iawn. Mlaen i'r cam nesaf. Dim i'r cam nesaf, i'r her nesaf. Ni'n barod am yr her nesaf. Felly, dewch ni gael bwrw golwg ar ein tudalen heriau i gael gweld beth yw'r her nesaf. Wel, ni'n mynd i fod yn creu tudalen we, creu gwefan. Chi'n mynd i greu gwefan bore yma. Gwedwch y gwir. Sy'n rhannu'r ffeithiau yma am ddiogelwch y ffordd. Nawr, mae ffeithiau fan hyn sy'n gyd i wneud â ffeithiau i wneud â diogelwch y ffordd mewn rhifau. Felly, llwch chi ddefnyddio nhw fan hyn. Os chi moyn gweld rhain ar Google Doc, llwch chi glicio ar y botwm a dyma nhw fan hyn ar Google Doc i chi hefyd. Iawn? Weithiau mae hwnna'n rwyddach chi gopio pethau mewn i copy and paste o pethau os ych chi'n defnyddio'r Google Doc yn hytrach na copio o'r wefan. Mae lan i chi. Right. Fel ni'n mynd i greu gwefan te? Wel, cliciwch ar icon Express i gael dod nôl i'r dudalen cartref. Right, mae hwnna yn union rhywbeth ar yr iPad ar y porwr. A i wneud siŵr bod ni'n gorffen ar amser, felly na i ddim wneud hwn ar yr iPad nawr. Just ar y porwr yn unig. Right, i ni'n mynd i fod yn adeiladu tudalen we, felly cliciwch ar yr deilsen fawr borffor sy'n dweud adeiladu tudalen we. Iawn. Nawr te, gyda hwnna, dyn ni ddim yn mynd i ddefnyddio templed, felly i ni'n mynd i cliciwch ar y botwm sy'n dweud creu o'r newydd lawr yn hyn. Creu o'r newydd. Right, nawr, ychwanegwch eich teitl. Felly, fan hyn, mae eisiau i ni just ysgrifennu diogelwch y ffordd. Diogelwch y ffordd. A wedyn, beth am roi eich enw chi gan Mereida Jones, rowch eich enw chi fel yr is-deitl. Iawn?
Felly agorwch hwnna lan. Newch, rhowch deitl addas iddo fe, diogelwch y ffordd, a wedyn is-deitl, wedyn eich enw chi. Iawn te. Beth sy'n dod nesaf? Wel, nesaf i ni yn mynd i fod yn dewis delwedd addas ar gyfer cefndir y pennyn i ni gael hwn, yr header yw hwn. Felly, ar y gefndir eich pennyn, beth am i ni glicio te lawr fan hyn ar yr smotyn bach gyda'r bottom plus. Dewis llun, a fi'n i chwilio fan hyn am road safety. Road safety. Na ni. A dwi'n mynd i ddewis rhywbeth sy'n mynd i weithio nes. Dim rhywbeth rhy brysur, achos mae'r testyn yma'n bwysig. Ond chymod, mae'r llunellau yma'n cool, yn nhw. Ni drial rhywbeth fel yna. Yn gweld y ffordd fyna. Hwna'n creu bod hwnnw'n gweithio'n dda. Ie. Nawr, dwi'n meddwl bod angen i'r testyn i fod yn fwy cryf. Felly, dewch i ni gael newid thema. Cliciwch ar yr ffon, yr hyd, yr hidlath, yr magic wand lan fan hyn. A nawr, dwi'n sgrolio lawr a dewis, chymod, un o'r themau gyda testyn cryf. Na, mae hwnna'n un cryf, mae nightcap na'n gweithio'n dda. Beth am i ni enwi'r prosiect yma te yn Diogelwch y Ffordd, gwefan, Diogelwch y Ffordd 24. Na fe? Right. Wel, beth sy'n dod gynta? Wel, beth am i ni i arddangos y poster hyfryd na i chi newydd greu? Felly, sgroliwch lawr, a beth cyntaf ni'n mynd i wneud yw ychwanegu cynllun hollti, split layout, cynllun hollti. Right. Nawr, ar ochr dde, beth am i ni deipio mewn myna? Iawn. Teipio testyn, a teipio ni mewn myna. Dyma fy mhoster am arwyr Diogelwch y Ffordd. Colon. Dyma fy mhoster am arwyr Diogelwch y Ffordd. Right, na roi munud fach i chi deipio hwnna nawr. Dyma fy mhoster am arwyr Diogelwch y Ffordd. Allwch chi hefyd benderfynu ydych chi moyn i hwn i fod yn H1, yn pennyn mawr, yn pennyn bach, yn ddyfyniad. Dwi'n eitha lygo'r H2 ar gyfer hwnna. Dyma fy mhoster am arwyr Diogelwch y Ffordd. Right, nawr. Ni moyn yr poster gwych na dwi'n newydd greu i eistedd mewn fyna. Felly, cliciwch ar y plus o dan y testyn a dewiswch eich stwff draw ar y dde. A welwch chi, mae y peth mwyaf diweddar sydd fan hyn yw'r peth mwyaf diweddar chi'n gweithio yno fe. A fi'n chi gweld yr un o'r iPad a un yr por o'r fan hyn. Felly, dwi'n mynd i ddewis yr un yma dwi wedi creu. Clic. Aroswch funud. A mae e nawr yn mynd i osod hwnna fel delwedd o dan y testyn. Ychwanegu fel delwedd, chi'n gweld? Ychwanegu fel delwedd. A na fe, mae'ch poster chi nawr yn rhan o'r wefan. Cool. Draw ar y chwith, i fi mynd i chwilio fan hyn, road safety eto. Nawr, mae dros 1000 o ganlyniadau ar gyfer road safety. Gallech chi treul road safety UK. Na fe, 33 fyna, chi'n gweld? So mae yna lai o ddewis. Chi'n gweld, mae hwn yn un da, ni'n gweld yr arwyddion yma o amgylch y lle. Felly, lle chi chwilio am road safety, neu lle chi chwilio am road safety UK, sy'n mynd i roi llai o ddewis i chi, ond pethau mwy penodol i ni fan hyn ym Mhrydain. Right, great. Right, dewch i ni gael mynd lawr te, achos mae eisiau i ni i roi ein ffaith gynta ni. Wel, beth yw'r ffaith gynta? Wel, dyma fe fan hyn. Hanner. Hanner yw'r rhif. Beth yw'r ffaith? Wel, y ffaith yw gall gwisgo gregys diogelwch, seatbelt, haneri y risg o gael eich brifo mewn damwain car. Waw. Wel, fi'n siŵr bod chi gyd yn gwisgo gregys pan i chi yn mynd mewn car neu fws. A mae mor bwysig nhw i wisgo'n gregys. Felly, dewch i ni gael copio hwnna, llusgo dros fe, Control C i wneud copi.
A nawr i fi yn mynd i ddod nôl i Express a i fi mynd i ychwanegu cynllun hollti newydd. A dwi'n mynd i ychwanegu hwnna, y ffaith yna, fel testyn fan hyn, Control V. Na ni. A beth am i ni fynd draw fan hyn i ychwanegwch i'ch delwydd, a dewch ni gael chwilio am seat belt. Gwych. Llun o regis. Rhywun yn gwisgo regis. Mae yna 100 o luniau fan hyn, felly fi'n siŵr bod chi'n mynd i ddod o hyd i un sy'n gweithio i chi. Nawr, mae'r rif yma, hanner, yn bwysig. Felly, chymod beth fi'n neud? Ni glicio fan hyn cyn y gair gall. A dwi'n mynd i wasgu return, enter, i gael symud hwnna lawr i'r linell nesaf. A nawr, fi'n mynd i allu fformatio'r hanner yma i fod yn falle yn H1 neu'n H2, neu'n ddyfyniad. Fi'n licio H1 a falle canoli. H1 a canoli yn gweithio'n dda gyda'r thema mas da fi. Right, cyn ar ffaith gynta mewn yn ei le. Right, wel, beth sy'n dod nesaf te? Wel, dewch i ni gael defnyddio'r sgil na to. Dewch i ni gael ailadrodd y sgil na. Felly, dewch i ni gael, beth yw'r ffaith nesaf? Dros 40%. Wel, beth mae hwnna'n siarad amdano de? Wel, dewch i ni gael darllen e. Mae dros 40% o blant sy'n cael eu brifo ar y ffordd yn gerddwyr. Felly, defnyddiwch groesfan i gerddwyr neu olau traffig bob tro. Right. Felly mae dros 40% o bobl sy'n cael eu brifo yn bobl sydd yn cerdded. Nid pobl sy'n mewn ceir neu beth i fi wneud. Neu, draw fan hyn. Right, felly, yr un sgiliau. Cynllun hollti, ychwanegu testyn, Control V, glido fe mewn. Iawn, a wedyn fi'n mynd i ddefnyddio'r un fformatio, H1 a canoli. Does dim rhaid i chi ddefnyddio H1 a canoli, ond beth bynnag i chi wedi wneud fan hyn, newch yr un peth gyda'r teitl fan hyn, i gael cadw fformatio'ch testyn chi yn gyson. Right, beth fi'n rhoi fan hyn de? Beth am road crossing? Road crossing. Oh, yeah, great. Cynni. Hwna'n ni'n da. Hwna'n ni'n da. Mae hwnna'n un da. Mae sawl un da yma, ond e? Felly, dywyswch ddelwedd sy'n... fi'n licio'r un ma. Yeah, dywyswch ddelwedd sy'n dangos pobl yn croesi'r hewl yn defnyddio croesfan. Iawn. Right. Dewch i ni gael ymarfer y sgil na to gyda'r ffaith nesaf. Dau. Beth mae dau yn meddwl de? Wel, edrychwch y ddwy ffordd. Pan ni'n croesi'r hewl, mae'n bwysig iawn bod ni'n edrych i'r chwith ac i'r dde. Wyth groesi'r ffordd, cofiwch ddefnyddio cod y groes werdd. Stopio, edrych, y ddwy ffordd, gwrando, oeddech chi'n clywed rhywbeth yn dod, a meddwl cyn croesi. Right, copio ni hwnna te. A yr un sgiliau, marfer yr un sgiliau fan hyn nawr, cynllun hollti. Chi yn arbenigwyr nawr hwn. Chi sylwi pan ni'n defnyddio cynllun hollti, mae'r testyn yn cyfnewid lle bob tro. Jyst i gael bach o gydbwysedd. Clic, symud lawr, H1, canoli. Dyna beth i fi wneud, beth bynnag. Right, wel, mae hwn i'n gwneud â croesi'r ffordd hefyd, felly chymod beth, fi'n credu bydde croesfan eto, dyna ni'r math yma beth yn berffaith ar gyfer hwn. Neu bydde hwnna'n un da hefyd, nhw'n dangos i'r edrych i'r chwith, edrych i'r dde cyn mynd ymlaen, hwnna'n un da hefyd. Felly dywyswch ddelwedd addas fyna ar gyfer hwn. Right, ni'n mynd i wneud doi arall o'r cynlluniau hollti yma. Doi arall. I chi gael ymarfer y sgil yma. Newn ni'r 70 a'r 20, a wedyn newn ni'r beth bach gwahanol gyda'r tri ola. Right, 70%. Gall gwisgo helmed wrth reidio beic, leihau'r risg o anaf difrifol i'r pen, hyd at 70%. Wel, chi'n modd, pan i fi'n gweld pobl yn seiclo i bo ddim yn gwisgo helmed, fi'n meddwl, wel, diar mi, beth sy'n mynd trwy pennau nhw i wneud trwy beth. Achos, i ni gyd yn gwybod faint yn fwy diogel i ni, ni'n 70% yn fwy diogel, wrth wisgo helmed. Felly, os chi mas ar eich beic, da chi gwisgwch helmed. Rhaid, mi eisiau fi chwilio felly am bike helmet. Bike helmet. Gret, a dwi'n chi cael, dyna ni, mae plant hapus fan hyn yn gwisgo helmedau fan hyn i fi mas ar y beic.
Gwych. Right, unwaith to te, unwaith to ar gyfer y sgil yma. A byddwch chi'n arbenigwyr cynllun hollti erbyn i ni orffen hwn. Cynllun hollti to te. Beth yw'r ffaith ola ni? Hwn, 20 milltir yr awr. Beth yw'r ffaith te? Mae cael eich taro gan gar ar gyflymder o 20 milltir yr awr golygu eich bod yn llawer mwy tebygol o oroesi na phe bai'r car yn mynd 30 milltir yr awr. Dyma pam mae llawer o barthau 20 milltir yr awr o amgylch ysgolion. Iawn, mae'r gwahaniaeth, os mae car yn bwrw, chymod i ni ddim yn moyn bod unrhyw gar yn bwrw ni ydyn ni. Ond os mae car yn bwrw ni, a mae'r car yna yn mynd 20 milltir yr awr, 20 milltir yr awr, i ni'n llawer mwy tebygol o beidio cael drwg difrifol, na pe bai'r car yna'n mynd 30. A pan i chi mewn car, mae 30 milltir yr awr yn teimlo yn araf iawn. Ond y gwirionedd yw, i ni llawer saffach os mae ceir yn mynd 20 milltir yr awr o'n hamgylch chi. A dyna pam mae mor bwysig bod pobl yn cadw at y terfyn cyflymdra yna o 20 milltir yr awr yn enwedig o amgylch ysgolion. Dyna ni, 20 milltir yr awr. Right, nawr, ydw i'n mynd i gael delwedd? Falle ddim. Dewch ni gael gweld. Dewch ni gael just trial 20. Nawr yn Saesneg, milltir yr awr yw miles per hour. Felly, mph. 20 mph. Beth am os roi bwlch mewn yna? 20. O, perffaith. Mae 2 yma. Hwn, speed limit 20. Ond mae hwn yn un sy'n edrych yn fwy tebyg i'r rai ar yn hewlydd ni, yn dwi? Gyda i glicio hwnna. Dyna fe. Mae'n mewn. Mae'r arwydd ei hunan i ffwrdd o ganol y llun. Felly dwi'n meddwl bod eisiau fi i just newid rhywbeth bach, neu tweak bach o hwn. A fi moyn gweld yr arwydd i gyd. Felly, os yna i glicio ar y llun, mae e'n dangos yr pop-up bach yma. Os yna i glicio ar pwynt ffocws, nawr te, allai lusgo hwnna draw i'r chwith. Allai chi roi fe'n ganol yr arwydd. Chi'n meddwl, fi'n mynd i lusgo fe'r holl ffordd i'r chwith, achos gen i weld ymyl yr arwydd yma hefyd. A nawr os yna i glicio cadw, na fe, chi'n gweld? I fi nawr yn gallu gweld hwnna yn berffaith. Right, dyna ddiwedd ein cynlluniau hollti. Beth i ni'n mynd i wneud te ar gyfer yr 3 ffaith sydd ar ôl. Right, wel ar gyfer y 3 ffaith sydd ar ôl, i ni yn mynd i wneud sioe gleidio. Sioe gleidio. Felly, cliciwch ar sioe gleidio. A beth sydd eisiau chi wneud yn gyntaf ar sioe gleidio yw dewis y lluniau sy'n mynd i fod yn gefndir, achos mae'r lluniau yma yn mynd i fod yn toddi mewn iddi gilydd wrth i ni sgrolio trwy'r wefa. Right, wel, beth yw'r ffeithiau te? Y ffaith gyntaf yw 4. Mae defnyddio ffôn symudol, dia mi, wrth yrru, na dim diolch, neu groes i'r ffordd yn beryglus iawn, ydi siŵr. Mae gyrwyr 4 gwaith yn fwy tebygol o gael damwain os ydyn nhw'n defnyddio'i ffôn. Right, wel, ni gyd yn gwybod bod dylai neb yn defnyddio ffôn tra bod nhw'n gyrru, ond hefyd mae'n bwysig pan ni'n cerdded bod ni ddim yn defnyddio ffôn. Beth am i chwilio am rhywbeth fel phone driving? Phone driving. Coni, mae ni delweddau o bobl yn defnyddio'r ffôn tra bod nhw'n gyrru. Tut. Mae hwnna yn ddrwg iawn. Hwnna'n ddrwg iawn. Achos ni gyd yn gorfod cydweithio i gadw pawb yn saff ar y ffordd. Right, dwi'n mynd i ddewis yr un yma. Dyna'r llun cynna. Chymod, mae wedi ychwanegu fe fan hyn. Os chi ddim yn lygo fe, chi dileia, dewis rhywbeth gwahanol, ond dyna'r un cyntaf. Right, beth yw'r ffaith nesaf te? 5 milltir. Mae mwy na hanner yr holl ddamweiniau ffordd yn digwydd o fewn 5 milltir i ble mae'r pobl yna yn byw. Right. Fel fi'n dangos hwnna. Beth am i fi... Chi'n cofio ni'n gwneud road map ar gyfer cefndir y poster? Beth am i fi chwilio am hwnna? Road map. Oes rhywbeth yn mynd i ddod... cynni, ie. Right, just rhywbeth yn dangos, bod damweiniau'n tueddu ddigwydd o fewn yr ardal leol. Felly rhywbeth fel hyn. Just map, pin ar fap, felly. Ie. A wedyn y ffaith olaf yw dros 15,000. Beth yw hwn? Bob blwyddyn mae dros 15,000 o blant yn y Deyrnas Unedig yn cael ei brifo mewn damweiniau ffordd. Felly mae'n bwysig iawn
cadw'n effro. Waw, dros 15,000. 15 o filoedd o blant yn cael ei brifo mewn dywediad ffordd. Right, dewch i ni gael chwilio am ddelwedd. Beth am rhywbeth fel road accident. Wel, mae'n luniau trawiadol iawn yn te rai difrifol iawn. Mae hwn yn sôn am blant yn cael difrod, felly beth am hwn? Mae'n edrych fel helmed plentyn a beic am sbectol wedi torri. Felly, na ddod mewn â hwnna, dwi'n meddwl, dyna ni, na'r trydydd llun. Felly, dwi wedi dewis nawr y 3 llun sy'n mynd i fod yn gefndir i y 3 ffaith olaf yma. Iawn. Felly, unwaith chi'n hapus dy'r lluniau, chi wedyn yn gallu clicio ar cadw. A be mae hwnna'n mynd i wneud, dwi'n mynd nôl yn un tudalen gwe. Dyma ni nôl ar un tudalen gwe. Os sgroliau i fyny, dyma'r cynlluniau hollti na dwi wedi creu. Iawn? Dyna'r poster. Fi wedi bod yn gweithio'n galed, mae'n edrych yn ardderchog, yn dweud. Right, ond unwaith fi'n cyrraedd y gweilo fan hyn, 20 milltir yr awr, chi'n gweld ni cyrraedd nawr y sioe gleidio, a nawr dyw'r lluniau ddim yn sgrolio, maen nhw'n toddi fewn iddi gilydd, a mae'n zoom o fewn. Chi'n gweld y cardiau bach yma yn popio i fyny. Nawr, be ni chi'n neud gyda'r cardiau yna yw rhoi testyn ynddyn nhw, yr un peth awn ni'n neud gyda'r cynllun hollti. Felly, dewch i ni gael mynd i gydio te yn y ffaith gyntaf, sef bod gyrwyr 4 gwaith yn fwy debygol o gael damwen os maen nhw'n defnyddio ffôn. A dewch i ni gael rhoi hwnna mewn te yn y cerdyn, Ctrl V, gwthio hwnna lawr, H1, canoli, great. Right, nawr te, mlaen i'r cerdyn nesaf, wel, y gys rhaid fi wneud yw sgrolio, chi'n gweld mae'r llun cynta'n toddi fewn i'r map, dyma ni te. Dych chi'n cael symud y cerdyn draw, felly, i'r ochr dde tro yma. A i fi wneud i ddewis, 5 milltir. A dewch ni gael rhoi hwnna mewn. Testyn, Ctrl V, gwthio fel lawr, H1, canoli, great. So nawr, chi'n gweld pan fi'n sgrolio, mae dyn ni'r lluniau'n toddi mewn i'r mae'r cerdiau yma'n ymddangos, a dyma ni'r un olaf. Chi'n gweld beth, mae hwn mor bwysig, hwn yw'r un pwysicaf yn un, fi'n rhoi'r cerdyn yn y canol. Hwn, mae'n bwysig iawn bod ni'n cadw'n effro pan i ni o amgylch y ffordd. Testyn, glido hwnna mewn, Ctrl V. Mae hwn yn mynd i fod yn H1 a wedi canoli, ond chi'n bod beth, fi'n credu bod hwn mor bwysig, fi'n mynd i roi hwn yn H2 a canoli fe hefyd. Ie. Achos mae'r neges na mor bwysig. Right, wel, dyna ni wedi gorffen ein tudalen gwe, a mae da ni 2 funud ar ôl, felly mae pethau'n mynd yn arbennig o dda yma. Sneb yn gweud elo eddi, pawb yn dawel eddi, pawb yn brysur yn gweithio fi'n credu. Felly, beth ni'n mynd i wneud nawr, dewch ni gael golwg cyflym ar sut mae'n gwefan yn edrych. Felly, os ydych chi'n clicio ar y botwm chwarae, neu'r lygad a gweud y gwir, mae'r ddwy na'n wneud rhywbeth eitha tebyg. Clicio ar y botwm chwarae, i ni nawr yn gallu dyma eich gwefan ardderchog gyda'ch poster hyfryd. A chi'n gweld fel mae'r cynllun hollti yma yn dangos eich ffeithiau chi mewn ffordd ardderchog. A i fi yn mynd i gyrraedd ar ôl yr 20 milltir yr awr, i fi'n cyrraedd, dyma ni, yr sioe gleidio, waw, fi'n lygo'r cerdyn na'n ymddangos, yr llun yn toddi mewn i'r un nesaf, wow, cerdyn, toddi, a'r cerdyn ola na gyda'r neges derfynol bwysig na. Hefyd, mae'n dangos credydau chi fan hyn, mae'n rhoi rhestr o'r delweddau chi wedi defnyddio ac yn dweud pwy dynodd y lluniau yna. Felly, os ych chi yn rhoi hwn yn erbyn yr fframwaith gwisgo digidol athrawon, mae hwn yn rhan bwysig o'r fframwaith gwisgo digidol, ble ni yn tynnu sylw at ein ffynonellau o ddelweddau. Right, os ych chi wedi gorffen edrych ar ragolwg, jyst cliciwch ar yr X fan hyn i gau hwnna eich chi nôl yn golygu. Os licech chi rannu'r wefan yma, fel bod pobl yn gallu mynd a gweld eich gwefan chi ar y we go iawn, y gys o'ch chi'n neud, clicio rhannu, cyhoeddi'r we, creu dolen, a wedyn bydd unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen yna yn dod ac yn gweld eich gwefan ardderchog chi. Wel,
Gobeithio bod chi wedi cael hwyl. Byddwn ni yn dwlu gweld eich poster i chi. Felly, athrawon, os ych chi yn mynd i rannu unrhyw beth o hwn ar cyfryngau cymdeithasol, os chi bod yn tynnu lluniau waith disgyblion neu'r disgyblion gweithio yna, please tagiwch fi i fewn. Chi chiwch chi weld lawr fan hyn, at Ysgol Digidol, at Meredydd John neu at Meredydd Jones. Newch chi ddod o hyd i fi ar ran fwyaf o blatfformau cyfryngau cymdeithasol. Felly, os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol yna, please, tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld y gwaith i chi wedi bod yn neud. Cofiwch, os oes amser ydych chi, os oes eiliad ydych chi, hoffwch y fideo ar YouTube a tan ysgrifwch i sianel yr Ysgol Digidol. Mae'n helpu lot fwy na beth i chi yn gwybod. Hefyd, newch yn siŵr bod chi athrawon yn cyfrestru ar gyfer y sesiynau sydd i ddod. Nawr te, i ni yn dod i fewn i Ragfyr. Mae'r sesiynau nesaf yn dechrau yn mis Ragfyr, dwi'n meddwl, ydyn. A beth sydd da ni chi ym mis Ragfyr yw 4 sesiwn nadoligaidd. 4 sesiwn nadoligaidd, cofiwch. A hefyd yng nghanol nhw, mae da ni sesiwn arbennig ar gyfer diwrnod Llywelyn yn Llywolaf. Mae Llywelyn yn Llywolaf yn cael ei gofio bob blwyddyn ar yr 11 o Ragfyr, a mae da ni sesiwn ar hwnna. Felly, os ych chi moyn toriad o'r holl bethau nadoligaidd, a licech chi ddysgu rhywbeth am ffigwr pwysig yn hanes Cymru, yna dewch i'r wers fyw ar gyfer diwrnod Llywelyn yn Llywolaf. Mae popeth i gael i'w archebu, jyst cyfrestrwch ar gyfer y sesiynau gan fynd i arweinwyr.express.cymru, fel i chi siŵr fod yn gwneud ar gyfer hon, wrth gwrs. Reit, dyna ni, i ni munud drosto, sydd o da i fi a gweud y gwir. Diolch enfawr i chi am ymuno, gobeithio bod chi wedi cael hwyl, tagwch fi yn eich postiadau, a welai chi tro nesaf. Hwyl am y tro.